နောက်ထပ်အကြောင်းအရာတစ်ခုကတော့ငါချက်ချင်းတော့မပြောနိုင်ဘူး I can't think of it offhand I can't think of it offhand I can't think of it offhand ဒါကတော့တစုံတစ်ယောက်ကကိုအကြောင်းအရာတစ်ခုလာမေးတဲ့အခါသင်မမှတ်မိ၍တော့၎င်းမသိ၍တော့၎င်းချက်ချင်းပြန်မပြောနိုင်သည့်အကြောင်းကိုပြောပြခြင်းတဲ့အခါမှာအသုံးပြုလို့ရပါတယ် example dialogue လေးတွေကတော့ dialogue 1 Jack phone number ကဘယ်လောက်လဲ What is Jack's phone number What is Jack's phone number ငါချက်ချင်းတော့မပြောနိုင်ဘူးဘာဖြစ်လို့လဲ I can't think of it offhand why I can't think of it offhand why ငါသူရုံးခန်းကမပြန်ခင်တွေ့ကြလို့ I have to see him before he leaves his office I have to see him before he leaves his office သူ့အမေအိမ်ကိုဖုန်းဆက်ပြီးသူ့နံပါတ်တောင်းပါလား Why don't you call his mother and get his number Why don't you call his mother and get his number ဆက်ကြည့်တယ်ဘယ်သူမှပြန်မဖြေဘူး I tried but no one answered I tried but no one answered တယ်လီဖုန်းလမ်းညွှန်စာအုပ်ကိုပြီလား Did you look in the directory Did you look in the directory Dialogue 2 Hey Joe အခြေအနေကောင်းရလား Hey Joe what's up Hey Joe what's up တိတ်ပြီးအထွေအထူးမရှိပါဘူးခမည်းရော Josh Nothing much how about you Josh Nothing much how about you Josh တိတ်လည်းမကောင်းတိတ်လည်းမဆိုး so မင်းတော်မြင့်လိပ်စာကိုသိနေလားမသိဘူး Do you happen to know Tom's address Do you happen to know Tom's address ငါချက်ချင်းတော့ပြန်မပြောနိုင်ဘူးအိမ်မှာတော့ရှိမယ်ထင်တယ် I can't think of it offhand I might have it at home I can't think of it offhand I might have it at home အိမ်မှာရှိရင်ငါ့ကိုဖုန်းဆက်ပါ Give me a call when you have it Give me a call when you have it Dialogue 3ခမည်းဘာမှာအလုပ်လုပ်တယ်လဲ Where do you work Where do you work IBM မှာလုပ်ပါတယ် I work at IBM I work at IBM မင်းရဲ့ကြီးကြပ်ရေးမှူးကဘယ်သူလဲ Who is your supervisor Who is your supervisor James ဖြစ်ပါတယ် James it is James it is James မင်းတို့ကုမ္ပဏီရဲ့ဥက္ကဋ္ဌကဘယ်သူလဲ Who is the president of your company Who is the president of your company ရုတ်တရက်တော့ကျွန်တော်မစင်စားတဘူး I can't think of his name offhand I can't think of his name offhand